Lefelau gwahanol. Ysgafn. Ddifrifol. Awtistiaeth. Syndrom Asperger, SA. Beth ydyn nhw yn union? Wel, yn gyntaf, rhaid i ti gael ei bwysleisio bob amser bod y byd go iawn yn sicr ddim wedi ei seilio o gwmpas mytholeg. Os nad ydyn ni i bir dybio boed i ni fydd gwrdd ag un, y bydd person Swedaidd yn ferchen gwallt melyn, neu bydd unigolyn Ffrengig yn rhamantus, wel does dim esgus pa fodd bynnag i gredu nad ydy'r rhai sydd ag SA ac neu awtistiaeth yn alluog o gyflawni eu potensial a pherthyn i'r gymdeithas fel pawb arall, pell iawn ohoni. Dyw'r cyflwr ddim yn wahanol o gael dyslexia, dyspraxia neu unrhyw beth o gwbl, sef dydy o ddim yn dweud popeth i ni am unigolyn, ac hefyd mae'n anweladwy, yn gyntaf. Y peth gyntaf i'w wneud ydy deall symptomau sylfaenol sydd i'w cael yn syndrom Asperger, hynny yw beth mae shwt unigolion yn sensitif atynt. Mae drio fy ngorau i beidio mynd mewn i ormod o fanylion, ond fedrith o ddim gael ei bwysleisio digon bod shwt beth mewn gwirionedd yn symptom o'r cyflwr. I ddechrau, goleuadau llachar, sydd hefyd yn cynnwys goleuni'r hael. Nawr, mae gan bobl ag SA nifer o lefelau o sensitifrwyddau at bron unrhyw beth, rhai yn lot fwy sensitif at olain ag eraill, nid yw ddwy berson yr un. Nawr, mae rhai pobl sydd ag SA yn gwisgo sbectol tywyll pob lle maen nhw'n mynd, pan maent yn teithio, yn cerdded, mewn adeilad, bob amser. A thydi o ddim oherwydd ei bod nhw eisiau edrych yn anhygoel, neu, fel mae ambell i berson yn dweud, cool. Mae oherwydd dydyn nhw ddim yn medru goddef unrhyw fath o oleuni, bod wedi fod yn hael, neu golau swyddfaol, neu lamp hyd yn oed. Mae rhai sydd ddim mor sensitif yn medru ymdopi'n digon da o bosib gyda goleuadau swyddfa, ond efallai byddent yn dymuno i gael un set wedi ei ddiffodd, efallai ddim. Mae gan bobl gwahanol lefelau gwahanol, ond gwyddwn ni fyth oni bai dwedau rhywun wrthom ni am ei symptomau, fedrwn ni ddim wrth gwrs ei gorfodi nhw i wneud. Ond yn y diwedd, jyst fel pawb arall, mae'n rhaid i ni eu parchu nhw, a thydi hynny ddim yn anodd o gwbl. Nesaf o bob symptom, seiniau uwch. Mae gan bobl sydd ag SA cliw acute iawn, ac unwaith eto, mae rhai yn lot fwy sensitif nag eraill. Dwi'n cymryd bod rhai ohonoch chi dal yn gwylio Sesame Street, ac felly byddwch wedi cwrdd â'r gymeriad newydd, Julie, sydd yn awtistig. I ddechrau, mae Julie yn gorchuddio ei clustiau pob tro mae seiren heddlu yn canu enghraifft. Rheswm hynny yw ei bod hi'n sensitif at seiniau uwch megis hwnna, a hwn ydy'r achos hefyd gyda phobl sydd ag SA. Ond cofiwch, ni fydd pawb a chanddynt awtistiaeth ta SA yn behafio yn yr un modd a'i gilydd. Os nad ydyn teisiau gorchuddio eu clustiau, hwyrach wnawn nhw ddewis felly i adael yr ystafell tan i'r sŵn stopio. Feddwch chi ar dros bobl hefyd yn y stryd yn gorchuddio eu clustiau, oherwydd seiren uwch, cerddoriaeth yn dod o fan hufen ia, neu rhywun yn siarad drwy meicroffon. Mae pawb yn wahanol. Ond hefyd, mi bydd ambell i berson a chanddynt ei sylwau wedi ei tynnu'n synhwyrol gan fwmian oergell neu cyfrifiadur, sydd ddim o reidrwydd yn uchel, ond iddynt hwy, mae'n aniddig. Maen nhw'n methu canolbwyntio ar beth maen nhw'n wneud ar hyn o bryd, boed yn gweithio neu'n ymlacio. Nawr, y symptom nesaf ydy cyffwrdd. Mae pobl awtistig yn eithriadol o sensitif at gyffwrdd o unrhyw fath bron, ac felly y mae pobl sydd ag SA. Os ydych chi wedi gweld y ffilm Rain Man, byddwch wedi sylwi mae pob tro bydd rhywun yn ei gyffwrdd yn ysgafn, mae fo'n sgrechian, ac mae shwt beth yn digwydd yn y byd go iawn. Os ydych chi'n gwybod bod unigolyn yn awtistig, neu chanddynt SA, byddwch cynghorydd i osgoi eu cyffwrdd nhw, i rai bobl yn sicr ar y cychwyn, i eraill wastad, hyd yn oed os yw patio ar yr ysgwydd neu i'w rhwbio nhw. Dyma jyst sut mae pethau. I ddweud y gwir, mae pobl ag awtistiaeth neu SA yn medru bod mor sensitif dydyn nhw ddim hyd yn oed yn medru gwisgo dyluniadau penodol o ddillad, megis gwlan, neu falle cotwm, neu hyd yn oed sidan. Pam? Oherwydd tydi rheini ddim yn cytuno gyda'i croenau.
Ni fydd rhai ohonynt efallai'n hoffi cyfrwrdd gwrthrychau arbennig enghraifft, megis marblen neu coed fel pren bwrdd. Bydd y symptomau hwn amrywio, ond fel y gweddill ohonom ni, rhaid iddynt cael eu parchu. Hefyd, lle mae blas yn y mater, mae ambell i berson ag esa yn hynod o sensitif at fwydydd neu diodydd arbennig. A thydi o'n sicr ddim yn effeithlon i jyst gerdded i ffwrdd a dweud mae gennym ni gyd hoffderau gwahanol, mae rhai ohonom yn hoffi sglodion, dyw rhai ddim. Na, mae'n byd yn lot fwy eang na na. Mae'r un peth yn mynd am arogl. Efallai enghraifft mi fydd blodyn o ryw fath neu diod o unrhyw fath yn aroglu neis i chi, ond ddim yn angenrheidiol iddyn nhw. Efallai gwnaeth wneud iddy'n deimlo'n gyfog neu'n benysgafn, ac os yw rheini a phopeth arall dan sylw mor belled yn gwneud i ni dybio pam, wel, y peth i'w wneud ydy dalu parch a chadw'r blas a neu'r arogl draw neu yn bell i ffwrdd ag sy'n bosib. Dyw hi ddim yn anarferol gysait yn hwyrau arbennig, ac hyd yn oed os yw'n ddangos felly i ni, mae angen i ni gadw ein beirn i ni'n hun. Mae hynny'n crynhoi rhan fwyaf symptomau sylfaenol y cyflwr, ac mae'n deg i gasglu ei bod nhw i gyd yn cyddaro gyda sensitifrwyddau eraill, yn bennaf ymwybyddiaeth ofodol, neu fel disgrifir gan rai, propriocepsiwn, ac osrwydd rhyngddynt hwy a gwrthrychau o bob math, ac osrwydd rhyngddynt ei hun a'i hamgylchfyd. Mae gan hwn effaith ar ei cydbwysedd, y vestibular. Mae llawer o bobl sydd ag esa ac awtistiaeth wastad yn gyson ymwybodol o'r gofod rhyngddynt a phopeth o'i cwmpas. Mae hwn yn cynnwys pobl, desg, golau stryd, unrhyw beth o gwbl. Fedryn nhw jyst ddim helpu ond sylwi'r gofod rhwng bopeth ac fe allith weithiau bod oherwydd maen nhw'n trio osgoi cyswllt corfforol gyda'r pethau yma o achos cyffwrdd sy'n hwyraidd, neu allai bod nhw'n meddwl bod rhywbeth ar y gwrthrych yna a fedr ei llygru nhw, a thydi hwnna ddim yn anarferol. Weithiau, efallai bod ofn ganddynt y bydd gysylltu gyda rhain yn arwain atynt yn llygru pwy bynnag maent yn cwrdd â nhw nesaf. Dyw rhai pobl esa ddim yn hoffi gofodydd mawr, dyw rhai ddim yn hoffi gofodydd bach. Mae yna rai hyd yn oed sydd ddim yn hoffi'r naill na'r llall. Mae pob mater sy'n hwyraidd yn mynd gyda'i gilydd, a does dim byd anarferol am y mater person SA neu awtistig at ei hamgylchfyd, ac felly dydy o ddim yn unrhyw esgus i chwerthin arnynt, achos does dim siwt beth a norma. Mae wastad yn well i gadw ein beirn i ni'n hun a stopio ar unwaith i feddwl mae o bosib bod gan y person yna SA yn syml iawn drwy ei hastudio nhw, ond peidio syllu'n rhyfeddol atynt oherwydd dydyn ni ddim yn hoffi fe pan mae hwnna'n digwydd i ni. Sut ydych chi'n meddwl bydd pobl fel Stephen Hawking a Warwick Davis yn teimlo os newch chi syfrdanu arnyn nhw? Beth sydd mor anormal am yr unigolion yna? Jyst fel y gweddill ohonom ni, mae ganddynt deimladau, emosiynau, sgiliau a galluoedd. O ran yr holl nodweddion sensitif a gwmpesur heddiw, dim ond y dechrau ydyn nhw. Mae yna andros helaeth o hyd i'w cydnabod am beth di bywyd o fewn syndrom Asperger. Cafodd bywyd o fewn syndrom Asperger ei gyflwyno a'i gynhyrchu gan Neith Trewett. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, ymwelwch yn neithtrewett.com a gadael eich adborth ar y dudalen Asperger. Diolch am wrando.